Si Neng emang botoh. Alis matenya kayak leluhek. Hidungnya bangir kayak keong sawah menclok di bawah pisang. Bulu tipisnya belauran kayak kembang jambu yang merutuk jatuh di pelataran. Bibir seksi kayak ulet keket di puun jeruk timok. Si Neng emang botoh. Body ngigel kayak entok ngelupin palanya di kolam. Pantat ngegibas dia geol kiri kanan. Si pejantan lantas aja ngepakin sayap. Si Neng emang botoh. Bulu mata Neng udah kayak untaian daun kemangi. Badan Neng wangi. Baunya kayak aroma nasi ulam yang baru mateng yang lagi dikipasin. Bikin hidung laki-laki kembang kempis kayak anak kebo yang mau nyeruduk susu emaknya. Nafsu dong, nafsu ya. Si Neng emang botoh. Bikin lelaki tetangga pada melongo yang lantas teriak-teriak disundutin rokok jinggo sama bininya yang pada kagak redo ngeliat kelakuan lakinya yang kaya pancalongo. Yuk, yang berapa? Satu lagi. Judulnya Baget. Baget. Biar kata nyelap, tetep abang sengget tapi ini. Abang simpen di pangkeng. Wah, gen orang mau ngomong apa? Markaseng lu, bagian. Biar katanya hati jadi orang semengga, bahagia. Montong di waru, hati gua udah kelanjuran mengkelap. Entah kan orang keduman, bahagia. Bakalan gua simpen di leger. Kalau emang di pangkeng udah orang keduman tempat. Terima kasih. Tepuk tangan buat seniman kita ini, Bagen. Masih ada Bagen ya? Bagen ya ada sih ya? Nggak ada gimana?